iti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Timasakbayan, itapapagayam. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apagnaan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattaw ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad tumapay. Adda ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako ka ti may sa pamilya. Mangtangdanda ka dagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal, nadamaurnong ko? Una, aginrol ka ijay. Basta maano samti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adda manen babayadan medyo pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Hindi na panalawas day, jay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwartak. Sa paagtula ti mga remedyo nga roden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga mingi binayadak, idi, nanang. Uray sa bali, isumit la babayadan dayta. Makapasuron dagita babayadan. Talaga kasta, nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Saklat na ti mga pamuspusan. Aldawan, maladaw kan. Apay anak kaawit ka pay lang, itirinagpat kayo. Ipan ko di balay danana sa lod. Pagsungrod da ka na. Manungay mo ti pananggata nga iti may sa arapat. Duamot arapat day taawit mo. Umanayan na pagbayad ko iti babayadan ni Giskilaan. Isuan na sapa ka na pang ditabantay anag kayo? Uwen, ala, umuna kang tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da kadwak amagmag na. Umuna ka, tatarimnak pa iti chinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak na rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan ije pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikaman ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisurukan ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, Kansi Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadya karamidan da ito eh. Ad-adda nga awan na sayata masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay na yung kaag-apply ka ni Coach Cross. Agatleta ka laangan. Awan gastosak nga ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagligat matagbaling athlete. Naawan tinalatak akadwam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics dagiti players na. Amok na ita. Awan mo't nga rod aramatek. Basta patulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll. Oh, apay analiday ka dita suli.
No saan ka ang makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan ton urnong mo. Kasan mo nga tangagpaiso ayan, nanang? Adumat ti amok di ta nagsardeng. Nagurnong da. Kat intuloy da, ipanagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talagang adda. Parparigatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tanday tan, nanang. Agparparikot nga rod da taon. Kasta pa'y lati bagayo. Si kang amin tagar aramid itibukod mo aparikot. Naglakasulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Inbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't mga taamaaddan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak kikumpit iti marathon. Mapantaman nga rod. Kaduan na. Inbagkan ka. Kasaan ka ama nagbabain? O sige nga Rod, nakita ka nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yo, sir. Nadamag kong agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maed. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod na atletak iti Visayas. Ape adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek. No dahi ag-training kami iti sabali a lugar. Sir? Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo ijay ground. Agtaray ka, taorasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak nga agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Ken, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas tapno nangina inton ilako tayo. Oo na, amaw. Ada kakadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat. Ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad damagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amu may no agimpaki kamay. Kat agimpaki kayon Anya nga iti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imayla nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makita ka marigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasaya at nga ron ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nga bak idin. Apay asa naging matang iti arwaten na. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kwa na. Tulungat. Ita tamay sa ka na player, masapul atong galmalpas ti klasem, umay ka pa ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan, iti bigbigat. Sir, ada kami itiigid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kano pa iti swimming, pudno ka di. Sir, nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisalip pa madua. Kasta ka di, sir? Tulungan dak man nga rod, sir? Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka ang varsity. Awan bayadam iti panagadal mo. Agyaman ako na, sir.
Nga masapol ka na ti training mo. Masapol ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan nga agbisyo. May pare ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangpat. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanuga ka nag-training nanang. Nag-jogging ka nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training nga iti pagadalan. Tagbalinak nga atleta nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uy, ngimita. Pasabali ang pagadalan. Ag-training nga. Tap nagbalinak nga atleta. Tap nawan bayanak. Mapan ka kadimanan makisalip? At danto kadimanan premium? Una, na mga bakak nanang. At day bagak kakadwa. Atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ita iti may sabalasang nga agkuy-kuyog. Kanayon dabag magna iti bantay nga agturong iti syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No naminsan, wano namidwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon. Saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan. At damading aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro? Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat ang balin nga atleta. Pangalam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnam na makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Agasto matlaang ti atleta. Abo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwan, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka no? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa kadag iti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigo da coach mo. Na heart attack gayam ka no. Ngem, awan mat aramatek, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaikan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo orawan kwartak? Wen, Bernard, makita nga mi nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadag iti kakadwak amang isursuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Sika gaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics.
Nulakit ta mga bak, Mrs. Uray manutiitad ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan da day ta panggapyo at dalakit ama disqualified ti anak yun. Kasta ka di. Lipata mo ti na ibagak, coach. Mangrabraba kakla. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray. O masapul asaan ka paabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan analalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayap. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa yan nababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak kamanen. Adak pa yakanayon na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadua ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahe na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapin-anom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapinano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laeng. Dakas ka diti agdamag o kapin-anom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka diti kanayon mi apa nagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad, Dinamag ko laeng. Apay nga awan ni Bernard. Napanakisalip, nana. Barang mga kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin ng atleta. No palarong pambansa, basit pa'y nana. Ngam no makadanonan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan ba't gayam? Oray saan abumaknang, nulakit libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, atari kagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan da, ti kinalatak tinaganda. Nalatak ngamin, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, ngaing kagumaan ti amo tayo nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, nyo iti panunok na. Nasauna nga may, nalatak to tinagan ti anak na, no makadaanon iti Olympics kan SEA Games. Niswa nasaw, at ti kinalatak, ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapo iti kinalaing mo nga agchismis. Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipang Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ay ngamsaan ka mata mabalin. Mabalin la kuma, sir. Sana bale. Lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ay ayam. Angam no ditoy, saan pa mabalin? Dumangaba ka ditoy, sika ti ipanmi iti Olympics. Lalaingak, sir. Agsagana kan Bernard. Mapantan to iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makano mabalin, doa nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Isugayam ngay nasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay,
Asino launay dayjay a Bernard? A player lang aruden iti tinarayan? Kaya't namanen a makiswimming. Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasi ka? No kano ngamin mga bak. Kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di ang mga habak dayjay a Bernard? Kunada mo't analaing, mami. Ngata? Amangan mo't numangan itikilamban ti paglaingan na. Aduda ang mga ibagbaga. Anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti Chess. Da kayon ti agayayam. Uwan, sir. Inakon. Coach, mapanak mo't iti diso ang mabaling ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga gyanak iti asidag na. Ngam, saan mo't nga ron ang mabali? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale? Mabuya yung mat iti monitor. Kan mabuya yung lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod. Tada umay. Kat mabuya ti anak ko iti TV. Ala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwan, sir? Laglagi pang tibiling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwan, sir? Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Ken aganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir? Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ano ti makalingad? Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta ang nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibag na agtaray na. Sige, Bernard! Bernard! Sus lang tartaray ang usang iti kabakiran. Anyat klase at tao na ay, linabsan na amin ang kakanuan ng anak kisalingip. Sige, Bernard! Takan iti asigip finish line. Nagparts at talagang pinugsat ng tinay kabil alinas iti finish line. Isutin mo na. Nakit di kita at anak ko. Ay sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito itawa. Bumasbasit mo ti piyes at anak ko. Delikadon sa mata na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Magkalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat nga naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salpag na dya kalaman na. Awanan.
Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan talaga. Sa dino ka di tinakay kamangam, adayon sa may kabsat, Ijay Visayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta di anak mau. Wen, kunakno saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga ron kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado tinabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakangayan na, sir? Ti ko na dagat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sa bali nga ibagada. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang nga si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Ay, makaungot na yung mawag ti amo tayo. Aging pakit tayo kanumot iti prutas. Tapay, amakaungat. Bakmawatan. Awa matbasol tayo. Apay, kinan tayo ay adag iti prutas kat saan mo. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mariaw, isong agpupudot. Amang ano pang ipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Eh, lakit di ah. Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. Addanto ka nung ited akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang. Pangalaan tayo mat ngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang. Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay, siya ti pangisagutan. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana gapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka lang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Sikati kapatgan kanyak. Sikati kapatgan na gayem. Kablaawan ka, tasika ka no ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing ka ngagtaray. Kanayon ka nga ag-jogging. Kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ag-shoot. Kahit ko na ti ag-basketball, sir. No lumaing ka iti basketball. Ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man ti sa baling ayayan. Kahit kumot nga padasan ti ag-basketball, sir. No lumaing ka iti basketball. Ado a kompetisyon ti mabalin mo apakisalipan. Ay, sige, sir. Padasak man tagin sayo ti basketball. Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngatan. Naginsayo ak namin, nanang. Insayo manan, saan ka di akal-kalpas ti pan nakisalit mo? Aginsayo ka nung ag-basketball. Nagatuka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita.
May mayat pahingam tinarayan, nanang. Nga ta, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga agin sayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matlati magimulam ka dagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos, no makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Agin sayo ak. Arang, dayto yan, tipagrugyan, tipaglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumata? Ah? Ngam awan mat karga tabitukam. Parbangon pailaan, ngam nakalinti ka, apay papanam. Inakag kayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Tagumata nga iti sapatos. Hay, parigaten na ka day bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingkag pidpidot ikinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adagiti coach? Saan ka pa yan, amakawawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige, nanang. Inakontat no jak maladaw. Apay aglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Ken sinapak tinapanag kayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayo. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Owen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, gayam. Saan ka din na umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak paikat mapupuutanan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman ha. Oray kasano. Sikat imang pumpunas kadagiti dagansan ko. Kasanuak nga tanawan ka. Ay, sus! Unay kat daytan apo nas ti dagansan. Huwag mo timbagan. Oray kasanot mannog kandiday ko. Nodda ka. Makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Tanakita ka na pa nagkayo di anak mo, idi parbangawn. Ne, apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kwa na. Nambara ka mang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangawn. Kano ka ibagbagam anak kitam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anang baram. Napanak iti kabang-ibang apurok, iti kabsat ko masakit. Apay nga rod nga da ka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak kitam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ing kamanganan, taing kaagiskwela. Makapasalot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Saan ako na makapan iti Olympics? Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanon tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak nakakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilian. No makaturpos ka, iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilian. Iso nga igaed mo ti agadal. Tadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilian. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan ang makapan ni Mario iti Olympics? Among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Sana bale?
Tamakapanlata ti anak ko iti agdudo maapagilian no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard Amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Hangam ti anak ko, ado apagilian to ti mabalin ko apangibaunan ken kuhana. Wan metkit di taado ti kwartam Amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay Amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadag iti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Nako na kanyak ti coach yu iti basketball. Aga po iti determinasyon mo. Napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumatan nga ag-shoot. Nakiaya makadag iti kabataan ti barangay, sir. Isumat lagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda makasursuro ka. Wan gayam, sir. Ano dagiti kabarbaro paganurutan? Asaan mi nasurot? Kabayatan ti panagayayam mi? Agsipod tawan ti coach yu amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Wan, sir. Ket namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute na dati mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Isa, medyo agnervyosak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam payakas la naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatak. Gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo? Rubber shoes? Wan, sige lukatam, pakitaam no kayat mo matlaan. Oo, wan. Agyaman na ka. Sige, kita agman. Uy, nagpintas Agyaman na king ka, ha? Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day tayong sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito eh. Usarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y matanalako ti kinayom? Insagot da kanya. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanya. Kanayon nakatulungan. Amo naktumanmat kan kwa na. Wen, talaga amok to kada kayo. Intundum tang ti umno apanawan. Anya? Ay, kunak do sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sanak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang mapay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamun wapay. Talaga kas jay tay ayam. Adamabak, adamot mga bak. Awan pay kid din ganas ko nga gayayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y ma. Nulakat ibagati ko siya alumabanak manan. Adamanan ay ayam yo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, para kan ka. Sayang. Ta-reserve back lang. Adda ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay no awan nagpasukat kanyak. Di, saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak tagdadamo akas kanyak? Kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam.
Okay, sus. Na-injury ti may sa kadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaingam Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kini daw ko nga rod iti coach na barang numaya ti panagay ayam. Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod, Bernard. Um, Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin ka a basketball player. Sige. Ikarkararag mo, Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Uwan, sir. Agaman na. Ha? Kitaan, sir. Kanayon nga isot yung muna iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan ko na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan nga anak kamalian ang i-recomendagan ko ano? Atong tinaishoot ni Bernard, sir. At alaki tinasaya ta masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko mas, sir. Wap na agbali mo tanti panagbiag da. No agbalit a basketball player. Talaga nga da potential na. No aglinad ang napatumba ba? Baling gilakit di. Nasing patigayam na, sir. Kagkagumaan na ti makaawan. Nga uray awan pulos ka ba lang ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Conforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, maglaing ka. Agyaman ka iti support tayo. Mayat laki ti masakbayan Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsaritaan mi daytoy kadagiti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Awan pa'y mabaling ko nga ipanakil, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsasaritaan mi daytoy kadagiti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Petdak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti puntos mo. Jaknam naman na makayayamak. Aging nalpas ti game, sir. Iso anagasat ka. Ket kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadagiti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda ka tamang tultulong kanyak. Kasta kadagiti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas gunggunak. Kat, aramatam ka di amin day tayo ti pagadalan. Jak maramat amin. Palibre mo ti tuition fee, ta varsity ak. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Materialis ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumaday ito'y balay. No sana kalapaw. Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit. Saan unay adakkel, nanang? Si kamot ti masabat ka, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadagiti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Nagbalin ka din nga amo? Pagmerienda aklang dagiti karpintero. Karpintero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay mi. Mayat mo tirabak mo Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayo nako. Agpaiso nga ta abalay da mo ni kati patpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da day jay sular da? Saan ba? Dayjay lang matentin na bate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakdar da. Okay, damag ko nga raw anangabak ka no titim ni Bernard. Basketball da. Basketball only?
Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nangrunan ano player ti NBA. Wow. Kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica. Tada anak na a basketballist. Ay talaga nagasat Saan ka kadi marigatan nga agad-adan? Kabayatan ti panagay-aya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da ka na yun ang mga dingay kanya. Nalabas samot dahi na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanya kaliday. No, kanayon nga da ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin ni bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo iti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wana, oras sana dakkel. Inutak apadakkelin ti balay mi. No, adan to kwartak manan. Ay, agyaman ak iti Diyos, tasaanan akas idi ti panagrigrigat mo. Dahito ikat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babayan iti kina-atletak, sir. Kastak mo't idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod nga abaka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach ti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta lang, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Naalak ka no ni Bernarday jay babaan iti kina-atleta na amaw. Manumat lang ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iji pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, adda kwartak. Mabalin ko mat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilihan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan ang ni Monica. Anya ngay ti aramatan na. Makapanti anak na iti sabalya pagilian. Nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti nakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apagilian. At iwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin sayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtalakan ko na a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta kan sa nikwata. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Tado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano kumah, mami? Nagasat, numangabak manan iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikaranag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idi nakibasketball pa, anak ko. Dakdak nanang. Isungay daw dawat tayo ta mga bakak ko ma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kina-atletam. Wala nang. Sapay ko ma.
Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ko ng tiyawan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod a pulos iti medalya. Agan-anad ka no, da kayon ton iji pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka dito eh. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito Bernard. Si kakit di sabali a pagilyan ti papanan nyo. Agan-anak para kan ka. Ken, minanang. Ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intundum tang ti umno panawan. Adan to ipudnok ken ka. Anya ka di day tangay pudnom. Intundum tang ate panawan. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kundi babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di kunam akakuykuyog na. Ay, diya ka mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally akaadalan na kano, amaw. Ay, kastalaan ti sao, dagiti agtutubo ita. Ang puutam to'y ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan apakaalaan iti sikog. Agpay sumat ti kunak. Uray kitaam. Agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki. Awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Pati kanayon nga agkuyog. Adda milagro nga ar-aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga ire? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Adda kat madamdamag ko a girlfriend kano ni Bernard ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot. Sile, tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamagam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga. Taaduda. Day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na amaaramig ti bagbagam? Amang ano singpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawan nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Ni, awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod kano tinang sikog ko na ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpate, kadagita chismosa. San ka di nakadanon kadananang mo ti madi a chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladingida, ngem madiday ti parakan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan, di pa nagkikita da kanyak. Bayangan. Aramid lang ti salawasaw a tao day ta. Kasano no makadanon day ta at chismis kanina anang ko. Sigurado lakit tingagdarum day jay. Ni kano Nana Anita, tinaggapuan day ta chismis. Ibagak kanina nang day toy. Ibaga masan apod na. Tapno inton makadanon kan kwa na ti damag. Sana maklaat. Agyaman at tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Unak na ibagak kanina nang ko.
Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta at chismis. Lumabas akpay diti arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika ti nakaibaga kanyak, asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana. Sika ti agsungbat no asino ti nakaibagakan ka. Agdarom. Apay kagdarom. Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay. Nagsaritaan milaang matkan ni Amo Claudia, ti may papaniti day taabanan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa. Nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa. Nakuna ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laang mo't, Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masaknan. Ala, urayam apaayabanda ka iti husgado. Saan kumamot, pakawanan dahak. Tinan ni Seli ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Kwa, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno din naklay darom aramidag. Day tati maalalat ti chismosa akaskan ka. Ingkag pakpakaasi iti ina ni Seli. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti na ni Sele, tapno di na idarom. Apay kumangay darom na? Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan ang masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang mindanon naman ang masikugan ni Silay. Sinubraan na tinagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismosa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Seli. Uy nata, nagparparintumang kanumay tamaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na nagparintumang. Ano siya? Jak lakit di kaya ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan. Kunam nga si dagan ti ipapan mo iti sabali apagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam ngayan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti dua nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan ka numat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No diti pagilyan tayo. Angam sa balimat iti apagilyan. Ado tinalaing diyang siyak. Nata, ay lalaingam nga rod Madanagan ak nanang. Masiguradok na nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Urayam amalpas ti training na. Katagkuyog kayo nga agawin. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Ura iti bigat. Madlaw ko asan kayo nga kuykuyog. Nasapa nga min nga agjaging ije bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw mayat ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa Inuray ko analpas ti klasem. Taggidantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan ije kantin.
Diyak namin nagbalon. Inlak am kayo ti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ti amangan. Apay mat nga inlakam nak. Saan mo mat akasangay ah? Ado nga mintin na po ikan masida. Inadok ti karga iti pagbalunat. Intan, Apay, anya ka diti masida ko nam. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ha! Ti paborito! Sige, inta nga Ruden! Sika ka diti nagluto ka dagitoy, Bernard? Ni nanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipod agin ensayo para iti Olympics. Isun ti aglutluto. Nagbaliw nga Ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. Saan pa'y unay ang anaungat? Saan pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipod adama alak iti basketball. Saanin ang mapan makitang tangdan. Imbagak alabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alaki din, mangantan. Di ka mat umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakaden? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan naging ensayo. Aya, apay nga ngagin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Jak ammo no'y narapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Katno agbaligi, baknang kayo kaden? Saan mo tabaknang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud ah. Tilaeng nagdumaan na, sa anak unayan nga agparikot, amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta ka day. Ala, labsan ka pa'y nga raw da. Inna ko ni bodega, taada bayar nga umay. Saan mo matakadwa ni Monica? Di na ka no masangaw, tabi maknangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kasta ti kunana. Saan ka no na makitangdan, taada ka nun kwartada. Di na ka nun masangaw. Ay, kita man la ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay, ditaw Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Ay, panagrik na nakadbaknangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, ang mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Pudno ti bagbagak. Promise. Lumabas pa, Monica. Adda ka di matrabaho ita ijay bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nak ta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi mak kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jaklan ako may idikalman ta naglabaak. Saan ngamin ang masangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ijay pagadalan. How? Yung garaw mga ron ni Anita, anti kinachismusa na. Nalpasan dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasan dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka panawan? Kaya't ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Una ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kapsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsaganakan. Into numayan alawas ti ipapantaw iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay. Saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes? Isupay nga awitem. Wen, sir?
Makadanon ako niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko. Dahita ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga i-process dagiti papeles. Ulitek man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatleta. Wen, ala, agsagana ka nga ruten, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imon una ngam ni Bernard. Ngam apay akaslasaan ka anaragsak, amo. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak mo ten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kamadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Amangan no adda ang maistresak. Agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas at talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Ang agore kayo, sir. Apay nga da makita ka magmag na. Ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wano iti kalsada. Agpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadagiti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Agam dito ikat sana mabalin. Ore ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumaak ti makagold. Aginanag ka. Saan ka nagbambanog? Ti pampaminsan mo to inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? Oh my God. Intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak mat? Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutem kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sana ka agnerbiyos. Apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngam ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Kayat naasawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Apay asaan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Kayat naasawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbababawi ak anang ibaon kan kuana ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo, amaw. Amokla akas to eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun, amaw. Di namot nga ron mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuana ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati kamalik. Di na kayat, ngam pinilit ko. Apay nga pinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Siyaklakit nga ron tinaawanan.
Nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kwa na ti kaayan-ayat na. Naliday ni Amaw. Nalipatan ka nun ni Mario nga anak na. Ay, kaasimat nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga abak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga abak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay kasta ka day. Adan to ka di met balatok no mga abak ti anak mo. Saan adakes tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nangagkuti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya, Ti, kinaliday ni amo. Ay, nagrigat mga agpaisaw, no ti kakaiso na nga anak na kalipatan na ka na niya. day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kwa na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawan. Sapay kuma, ta saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na kat ti may nga anak. Pudnot ako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ano gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Uray aduda, imulam dita panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mang rugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimot na na Claudia ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Ay, naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Sally, saan ka di? Hawan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasang ko. Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko ita nga aldaw. Ngam, awan mo't mauray ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, nana. Mga no adala pa ka kumikuman na. Isuad din na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Mga no naragsak ti anak yo, isuad din na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysaya at kumano adda ditoy. Di nakat malipatan timang kablaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na, nana. Mga no damot mang parparagsak kankwanan, iti ayan na. Kunaktumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka din ito, sir. Sa anak nagtagtagay na. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jack ni namnama da ito, sir. Timadda ni ti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no addo tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adunto timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen. Basta may saka na gold medalist. Ado lagit di tagpa-endorso ken ka. Kitakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabakak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di nak tinulungan idi. Awan ko maday to eh. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba ilam dayta? Di mo pala ko maibagbaga iti sa bali, ah. Sikala tinang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa eh? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado, ah. Maragsakan akmat parakan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige,
Bye! Kablaawan ka. Si kamanen tinakala iti gold medal para itilin na nguyan. Jack ni namnama daytoy sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanita agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel at tulong iti pamilyak daytoy sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa